Horas marhita salhuna paparanda putta raja sila isawungan suwalu turpuk namar haujahat tu sila lahi na bolak. Orginon tauduti mamuse marsiajar taringot tu istilah manang pengertian ni hata na mungkin jarang tabigi imana niro na pangunung panaru dohot domu-domu. Tu dia do pengertian ni hataon. Atau alani rak mabege mahita tu panuturion ni bidang adat dohot tarobota ima amata opudeven si aloho buru ni rajai buru siagian dohot amata opu romora sida bariba buru ni rajai buru siagian ope partikian basatami ma tuhamu na tujuan nami mulia tema. Horas mari kita paparanda puta raja sila samungan suwalu turpuk namar hojat tu sila lahina bolak. Horas. Obar tu materi na di pasaknya mata prologer na kini mata penasehat ahado pangatusion ni pangunung panaru dohot domu-domu. Ara hataon dihamu akamanami najulu sonod dope na masa mungkin ra saat nuangin dope adong dope masa na sono. Ate di aka perkawinan ni jol mana jolo abang dagido geleng dope bawa geleng dope besi buruon olo do di paurohon na paurohonon na tua-tua tuna tua-tua gudang latar belakang nak berarti ada unsur-unsur kepentingan molo antara contoh sada harajaon A do harajaon B ada kepentingan misalnya asa kerjasama mungkin lah marhite-hitihon na paurohon anak ni harajaonon do tuburu ni harajaon bion ada soni adong no buruni tulang di paurohon segeleng dewe denga itu na buruna on nagawe main naon nagawe parumain na soni nang tulang naon bere naon nagawe helana dagil ale geleng dewe on dan ya tusion dewe dan dia tu sisi bawah dewe si buruon dewe ahar tini non dan gitu ahar tini diorohon dan gitu tak boleh tu sini alani dung magodangon dagido iboto ma hape naung do rohod do siboruon tu anak ision siara bawa so enak sebaliknya si bawaon di porohod tu sana borua na so pamotuan na hape bara nunga di porohon kan secara psikologis kan mangalur don. Itu kan mengalur hudirina masa artinya di pasal tu na solomo rohani bawa malam tu na solomoni rohani berua kali don wagen. Nah, alani di soma perlu pangunung. Molo pangunung bahasa Indonesianya terkira pembujuk mau nate. Ido mau dah pangunung iunung-unungi hata-hatai empat orang tua ya. Na burjuduinon na tua-tua na sonon dagi dok na burjube na tua-tua na asa sonon namora doi soni dagi do nah biasa na molo na bangunon akan na jono hubana matong na dagi do molo si burwaon nah ali una salah ita dak kolam burwa yunu bawa yunung do dagi do edan cocok hubaga sarrohana kan mana songod dia kuala songod dia rupa ni si buruon tang pola tak kasih bedang pola mas tedan berbeda do jolman wangedok kan nang julo marsi tombo do nong mardongat don wangen baru ma ipanako hata tupatua hata artinya sir hata rina poso tu hata ni na tua-tua asamna kolat di
na poso iwi tingkat ni pakate orang nga satu na tua. Ala na nga mardo mulo na julo na arong patuata. Dangino ala so mastaddan. Senagileng mo yorohon. Tasada ba ope. Ala na dang terjalorohanon di somma peranan ni pangunong. Biasa na bawa na buruna do disuruh mangunong ate songoninang buru-buru pe buru anak buru na biasa lah mangunungon nah gitu nah songonino jadi omak peranan di pangunungon dan gitu biasa tahun tu sadabawa do boru na diorohon sendageleng songon misalnya dia pertama kasi boru na iling boru na rasaon sasitong na kanong nga diorohon tu raja tulis ya si badang kan suna masta dai geleng do beon ale dong perjanjian tahun hasaon di bulan kasar Roma hami i molonunga dianggap pon tang munga saperudang artinya molonunga saperudang nunga dewasa unga patas na be maroma tangga sumulina si bawawon kan itu nuain kira-kira nong pas ima warna pangunung si bawa diunung si buru-buru pa diunung arong nama unung artinya na membujuk unung jolobah si persidawut ba na artinya bahasa Batak na unung bujuk malo bahasa Indonesia da marlaku rin na jolo songona yok pera arong do songona ete marlaku ate tanong do Ini istilah non dat kaya bidegi. Allah. Mulu misalnya, so kita pernah jual mardong kanino, bilangnya dulu sama cewek itu si burui, dan gitu, bujuk dulu itu biar mau karena dong so nih ya, teki ujung apa sota, nah perantara teh, nah baru masuk mahitarakin ima, aduh karena, Panaru. Sasitong na panaro songonodon. Mulu na dijolo ni dokon sadabawa mangaluaw sadaborua. Na jolo dokon pajolo gogo papuriuhum na jolo. Gitu kan? Ayong handa-kadang ito piara boruno senagele atau ilua dan itu kan pajolo gogo di papuriuhum. Alin wain di zaman wanginon dang ibe dokon nga bergeser idokon ba pajolo holong papudi itu kan pajolo holong papudi uhum iman wanginon alin mo na julo dang songoni molo iluaw sadabawa sadaborua dang ido yanggap doi panakko berarti dia ujago ibara sian naposoni parhutai dang ido Ujau gimana sian, padahal sada-sada hutai sadukan, arong no sakeh hujur, arong no suka harbangan, arong no raja di huta, arong no pagi hutir kan ini mau mga lua, no baton si komardala dekat, itu kan, alebu ilewati sudi, berarti pajulo gugu, dan itu papuriuhum, ruh-ruhnya ada tinggal kon, buguna, mengalipat tu gajang, mengasahun belgari botohor, itu ne julo hata, dan itu. Nah, puasa pola panaru. Alana memang nggak merasa bersalah nih. Ditikin nama dapoton natoras ni boru on, dan gitu boru na di dua honon perlu adong panaru. Alana hirana sesanggup do makatai nion si bawa nama dua honon. Sekolah uduk. Apalagi mulo dijuluni simatuana bawa dang balani makatai jadi panarunau mana makatai jala na panaruon dang sembarangan on cukup betul-betul do ibereng nang satabihata da on berdasarkan literasi do dah alana no panaruon don non isukun imana tua-tua ni buruao dakkelanaon do panaruodo isukuma sudi me sukuni
Biharo na tutua na, biharo on, na paling hebat na barani panaruon gawe panaru, na wibereng do rap modom si bawa dohot si burua. Itu berarti sah. Itu salah satu. Dia tidak kod gitu. Mulai sukun. Allah mang tohoro nang mga lua. Ada kun nang rumah tangga. Jadi salah satu asabu gabi panaruh betul-betul tu ana isaksiok kalagon nang rak bod nang arti kalau iberang rambet ramur semua daw isa da jabu rak modo mido isa da jabu mido ngarak modo mamang ai bo api panaruh do isukun. So dia latar belakang nas, so dia salilik kalakot di luar, odo isuk panaruh naon. Terus jabunay ma, ay mamang, arak mudo palakin na, abiro kono ta, abiro kono na tutunay. Dan itu, di malo amat tau na mga luar odo, si bawon, sekolah na uduk di, apalagi malo kumis ni si matwa no gajang kan, gitu kan. Sekolah na uduk di. Jadi di sini peranan ni panaruon. Ate emang ate. Tapi apa? Ido. Jadi satu sido dan itu di hati dakon. Ayo odo isukunan non. Odo panaruon do nos isukuna tuwe ni. Siburuon. Abeha. Sama dia latar belakang na sama dia salilingi luar sama dia. Odo na pabuaw. Odo na gawe saksi. Dan gitu. Jadi borak dong mau panaruh. Ela kung dinggas semua ini non, dinggat dulu ya dati oda. Tang sembarangan. Ate. Ima panaruh. Nah, nama yut. Na parpu ini ima dumbu-dumbu. Dumbu-dumbuan molo bahasa pasaran na idok kumon mak comblang ate. Mak comblang. Itu yang tukang menjodohkan sada bawa, sada buru na sumar step dakian. Na sumar step dan itu ipatadahon dumbu-dumbuan. Imatong mediator. Gitu. Molo dumbu-dumbuan sarupa mah bahasa Indonesia mediator. Ipadumu mo. Dung ipadumu marsitomuan. Dan itu ujungnya gawe manupan sadar rumah tangga naik baru semua perananna. Nah hobar tu materi ni kontenta na minggu nasalpu ino di minggu nasalpu. Adong nurison ima guarni ragam ni ulus ima ulus pakodion ima molo sada bawa di patad dahon ku sada buru-buru dung di patad dahon marsitomuan hata ni alakon laos jadi magabe sada rumah tangga ni baru molo di mangajana na juro si bawawon na pajupahon na patadaw si buruon dan itu si bawawon o dapat goar dapat ulus do di mangajana sian pihak di parburu om mana na ulus pakodi ate adong de kan di kontet teh marpandu mode alai molo pihak buru-buru odo dan itu patadahon kusada bawah dung di patadahon buruaon tusada bawahon marsitomu katana laos ya mabain sada rumah tangga baru imasi bawa si buruaon di mangajana nah pihak si buruaon dapat pisau-pisau sian keluarga nih para anak ini memuluna julu ate di mangajana duida resmi doi. Unang atong tabayakon wanginon
Kalau melalui WA dan melalui mana kalian berkenalan melalui Facebook atau si Facebook itu na dapat ulos pakko dia teh. Ayo dapat tanda nate. Itu kan? Iya, ini. Jadi aturan yang medsos ini mana ada WhatsApp do mana dia no Facebook do. Itu aturan dapat ulos pakko ini. Ayo dapat tanda. Ini zaman dia teh nggak berubah. Tersungguh amang aka ruhu ni aka adat na rumah tanggaon di zaman sonari mungkin ada jolo mungkin serong dapat masa saat tikion sana na ibarakin tukang pangunong dagino paduahon ada panaru do patuluhon domu arong suku-sukun partikero di pasar time itu amo uti ba ado ina ba teh alana holan panorangion teh nah jadi molo hamu haduan molo gawe di patadao kamu sada bau sada boru-boru marsi tomuan hatanina sida laos Bapak sada rumah mamuka rumah tangga naik baru jalot tong ulas pakudi muna ate wajar duit Tiki dia dari pasahat ulos pak. mulu na jolo di mangajana Di mata ni ulo ni. iya na jolo Nangin olan hata mulai hati daw alada sa sitong na niyan dang buy lupa kacang pada kulitnya dan gitu buy ba na sumuni kan ada no perhitian na dan gitu mereka ni don perantara dumu-dumu gimana Iya. mau lihat ya Pak, hari kita salut dah. Ade, bersama Matuatah, bersama Putar Raja Silesa, bukan bersama pada kita peparana Putar Raja Silesa, bukan sewolu turpuk namar hojatu silalahina bulak. Horas mari kita. Horas.